खुरुमजरी मयाम ngasidi nga maku ka nga mamai gasine yamna ahawba mathel ani khak thongjerake adudi ahanbada akoi kasada yamna pamna chanaba nga maku ka hawai ga thongba asi akoina banda da chabado aduga mahausi chammanana karamna thongani haibado video sida ucherake aduga nga mamai sigi amepi amasu tawjerake adu asigi amepi se akoina yensang yawdraga su chaka tolaga chabada yamna mahaulai aduna mayam hojik video se haunaba tawjerage video se skip amta tawdena loiba phawba meeting tabi ngasi thongna baga makko ka nga mamai gado sida leire adu nga se akoigi ilisa manbini haidi asisu ilisa de ilisani chokia ilisa na haini asina adu asina manamse kitang watli aduga magi maru se khakal leba adu mahaudi yamna lei asisu ahan bede dinga se punna loina tawthok toine ba aduna yangyang se khara chai challe tungju chai challe Danginga thungba chai sala madungda asi phajana tosan birani nga se manungi magi marei se thokrabani bako asi marei se thokrabani nga marei se di chaba phatte hojik asi totpa loire aduna nga haktang asi side amda thamgrani hojik aina sida bawlo ma daure asi de ko hawai mosuri se asi hapsalani nga makok ka hawai ga thongba sidi hawai mosuri ga wina thongnei hawai mosuri ga thongba sina hena mahaure yeba sing hejalani sing hejalaga hawai se kana smaina noi duna chambi dani hawai mosuri se yamna kuina disang de ko munbada adubu hawai mosuri se mundaba charaga di amuksu phatte Hojik nga ngawna bagi damakta gas ta khang ama thangale thaw haplini thaw se hangam thaw oina haptuini thaw se kitang yam tak hapani hore aremba thaw se asi sina hore lisamet do aduda haptuini ba hojik thaw se sare aduda nga se hapchalage nga se mulle aduna hojik asi bawlo ma dalok thok lage hojik asi de lemo iba thaw se asi sina amet pi tawbada adudagi khatang yam bataragana horen hawai sok tawda dum hapkani smaina nga ngobagi lemo ba thaw se hapase adu mahawr heleba hojik asi de hawai se phutna ba kukar ma lawre sida hawai masuri se hapsajani Sida singa chuba leire singa chuba se hapsalani sida hari bob leire hawai thongbani na ko hari bob sing sidi adum hapani hojik hawai sida ko ngam ko ang ko se hapsalani mai hapsalani hojik mokki su kupsalani aduga kukar se siti ama khakam halani Elisa amet pise tawbada hapna ba ko sida murokang ba leire aduga sidana tilhau ani khak lawjere hojik thaw sida murokang ba se hana ngokthok pirani morok se yare aduna rokoni hojik nga se phajana maru se mandirani Huna mamai to mai maram diko mamai sina man manungai ba ko atopa nga da gi asmaina nga gi ami pimet pase akoi atopa eni nga akoi raw gumba orasu yai adubu sumaina ilisa na to badara ga di ilisa gi manam di nushidana ko aduga horen ilisa nga ubugi thawdu su hapkane ba aduna manam se amugena nushien ngani mahausi amna leheli hojik nga se maru man to pa loire hojik asi da ina tilhau se ani khak soiraga thamme tilhau se kitang yamna hapi gani aduga sidana moro akangba ngawbudo leire aduga sina nga luni aduga sidana nga ngawkhibagi thawdo aduneba
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗꯀꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯨꯝꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯦ ꯇꯛꯈꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯤꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯣꯠꯄꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯇꯤꯜꯍꯧꯒꯁꯦ ꯇꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯃꯔꯩ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯇꯣꯠꯄꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯉꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯥꯎꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯣꯠꯁꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯀꯣ ꯑꯃꯦꯠꯄꯤꯁꯦ ꯃꯦꯠꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕꯒ ꯇꯣꯠꯂ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯠꯂ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅꯝꯃꯦꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯂꯤꯁꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯅꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯔꯗ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯀꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯅꯤꯟꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯈꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯀꯨꯀꯔꯁꯦ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯦ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯅꯧꯊꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯏꯉꯪꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯌꯥꯏꯉꯪꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥ ꯉꯧꯈꯤꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯉꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯂꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯌꯦꯅꯝ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯣꯟꯁꯦ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯊꯤꯒ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯦꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯦꯛ ꯄꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯂꯥꯡꯅꯗꯦꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯪꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯔꯥ ꯄꯥꯎꯗꯔꯁꯦ ꯆꯥꯃꯁ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯖꯤꯔꯥ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯃꯥꯡꯊꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯪꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯂꯥꯎꯒꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯟꯗꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒꯁꯨꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯂꯨꯛꯁꯦ ꯁꯦꯝꯖꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗꯀꯣ ꯉꯥ ꯑꯃꯦꯠꯄꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯊꯕꯤꯁꯦ ꯀꯣꯔꯛ ꯀꯣꯔꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯌꯦꯡꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ